Oras ma dihita saluhutna dia kadamang do dainang nang disude hita napungu di ngananon. Tapara di marohatta alanong dapo do tikina. Maredde mahita sian bukuede 574 ayat 1 Gor ni debata ama, doot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doot gor ni tod di parbadia, na tumop palangit doot tanon. Amen. Songonodo di dok Tuhan Jehova, juwon na maaw, jala alusak kuma ibana, sa idong anak kudo ibana juppa hagugutan. Paluawok kudo ibana jala marmulia ibana bahenokku. Sai pama pahapok kudo ibana sarimatua. Martua do nahudul di panggondingan ni na tumibul. Jala na miad di linggoman ni pargogo na sohatudosan. Na madog tu Jehova. Haporusaku jala partano batuaku debataku marhapo satu hodoau. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanamin na di banua gijang, asi maroham dihami halak nagaleon, dihidao nagugudo musuh nami, say talu duhami di bayan ala ni hagaleon nami, di bahen nihu pangidohami tuho, say pargugoy jala pamonang mahami, maralohon musui marhite-hite, panaonon niya anak hahulungan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Maredehita sian buku ede 637 ayat 1 bobat.
Tangihok kamu ma patik ni debata. Imana nienet sian Yesaya 20 lalu ayat 10. Yesaya 20 lalu ayat 10 songonom madidok dison. Di baheni songonod dohatani Tuhan Jehova idama au pau jakkod di Sion sada batu na niuji sada batu parsuhi na arga bahen ojahan nahot manangise na porsea di ibana dang tagamon maporus atong rak magigugugu mahita sia Tuhan debata lau mangulahosa ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulaon na obar tupatimi. Amin. Mare dehita sia buku ede 174 sada tabobat. Tato potima dosata dia dopani debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus. Horo debata pargugu naso hatu dosan. Sitopana sana adong. Paruhum natigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akka nahula hami marhite sian pangalawasion nami di patikmu.
Ima na marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroi, nang sian pakatayon nami na soture, rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami, nata masih tuturo ho nauhum hami ala ni dosa nami, alai natar sol-sol bagi rohami nuaing alani, asima roham dihami ali di bata nami, pardinggan basa jala para siroha doho, alanyana kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh maton di parbadia Tuhami be, asa terbaen hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabisa tami tuhangoluan na surasuda, na pinarbaga-bagam, diaka na prosea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gimata baga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Molo tunga dong menangisi namar dosa. Adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardingkan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Asang apa ma di debatana di gijang. Amin. Taparade deta siap buku ede o 417 ayat sare tabatulu. Adai kabubon muato
Tabigima hatani debata turpuk hari Minggu tasadarion. Ima nanienet sian 5 Musa 26. Mamuka sian ayat 6 1 ayat 10a. Laus margati soreng mahita. Alai Roma halak Misir mabahen na souhum tuhami. Jala dirupa hami. Jala diapehon ulaon na poran tuhami. Jadi menganggui mahami tu Jehovah debata ni opunami. Gawe ditangion Jehovah do suara nami. Jala marpanata rohati pagpardangolan. Hangaluton dot agugutan na wap hami. Dungi ditogiho Jehovah mahami ruar sian Misir. Marhite sian tangan nagogo dohot marhite sian botohon na toltol. Dohot marhite sian hasonggoton bolon. Hot marhite sian hasonggoton bolon. Mardongan akatada dohot halongangan. Jala diwan hamsa tinganano. Jala di basa-basawan tuhami tano. Tano habaoran ni susu dohot situap naloba. Nuaing peidama. Au maboan patumonan ni parbue ni tano na nilehom mitu au. Ali Jehovah. Songonima sahatna martua doangkana tumangihon hatani dibata. Jala naupiopsa. Amin. Taparade deta sian buku ede oparastul 5. Tidak koma hapor siau tai songon nahina tidak koni dongata sa por siau di sandok portibion rak mahi tamandok au por siau ide bata Jehovah Ido ama partugun naso tudusan na tumo palangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni bata Jehovah nasa sadai. Imana tinuhon ni Maria nagabigabian sianton di korbadia adorang suahuan. Ido tuata na tumau na bernit di bangunan silatus amati tarpajal di hau minarsilas.
Na tua-tua na Tulu turun di di tanah. tanah. Na mulang mangulu di hari patuluhun. Na manaik tu surgo. Lau dulu siang di bata Jehovah. Amanai pargugu na suatu tulisan. Isi mai gana pai mamulak sogut tanon. Mangumi halak na mamulu do namate. Au korsea ditol di korbadia. Jaladong sada huria nabadia. Huria hatoman halak Kristen akan nabadia. Do dihasan di dosa. Do diatai naman dok. Mulak mangulu do sogut daging halak mate. Do dia muluan Masa sudah. Amin. Taga bigima titing namasa dihita isari saminggon do tangyang pangodianon na binuan niya manta situa tubing. Shalom, oras ba dihita saluhna. Baiklah, kami bacakan Warta Jemaat Minggu 6 Maret 2022. Yang pertama, nama minggu kita hari ini adalah Minggu Idokafit, yang berarti bila ia berseru kepadaku, aku akan menjawab. Mazmur 91 ayat 15a. Topik khotbah, orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. Meluado ganub nama jo guarni Tuhani. 2. Purna Bakti Parhalado. Minggu depan 13 Maret 2022 di kebaktian siang, gereja kita akan mengadakan acara Purna Bakti atau pensiun dari Parhaladoon kepada satu orang sintua yang telah memasuki usia 65 tahun, yaitu Bapak Sintua Sarudin Lumban Raja, suami dari Ibu Lumonga Siahan, sektor Yerusalem. Acara dilakukan setelah khotbah dan persembahan. Seluruh perhalado dan anggota jemaat HKBP Balikpapan Baru mengucapkan terima kasih kepada Bapak Sintua Sarudin Lumban Raja dan keluarga atas pengabdiannya selama ini di HKBP Balikpapan Baru. Kiranya Tuhan senantiasa mengaruniakan kesehatan dan umur panjang kepada beliau dan seluruh keluarga. Karena itu, minggu depan kita akan mengadakan persembahan khusus sebagai tali kasih atas pelayanan dan pengabdian Bapak Sintua Sarudin Lumban Raja selama melayani sebagai perhalado di gereja kita. Setelah ibadah minggu siang, seluruh perhalado dan keluarga yang aktif dan yang telah pensiun, serta 2 kakak dari setiap sektor diundang untuk menghadiri acara Purna Bakti Parhalado di Sopo Mehmet. 3. Persembahan bulanan atau persepuluhan. Perhalado menghimbau kepada seluruh anggota jemaat yang mampu secara finansial agar di masa pandemi tetap bersukacita menyampaikan persembahan bulan atau persembahan persepuluhannya agar bekal di rumah Tuhan tetap tersedia. Sebagai informasi, jumlah anggota jemaat yang menyampaikan persembahan bulan atau perpuluhan di bulan Januari 22,26%, bulan Februari 18,37%, dan Maret 7,42%. 4. Ulang tahun kelahiran dan perkawinan. Huria mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan perkawinan kepada seluruh anggota jemaat yang merayakannya minggu ini 6 Maret sampai dengan 12 Maret 2022. Firman Tuhan berkata, Tuhan senang kepada orang-orang yang takut akan Dia, kepada orang-orang yang berharap akan kasih setianya. Mazmur 147 ayat 11. 5.
Keputusan rapat Huria, calon sintua syarat mendaftar jadi anggota jemaat HKBP Balikpapan, protokol kesehatan 7M, warta keuangan, Huria, tim diakonia, dan panitia pembangunan dapat dibaca di grup WA HKBP Balikpapan Baru dan sektor atau link database HKBP Balikpapan Baru. Demikianlah warta jemaat minggu ini. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Marilah kita bersatu di dalam doa. Tuhan Allah Bapa yang bertahta di dalam kerajaan surga, Tuhan yang kami sembah di dalam nama anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, segala puji syukur, kemuliaan, hormat kami panjatkan hanya kepada-Mu saja Tuhan, karena kami tahu kasih-Mu sangat besar kepada kami dan tak berkesudahan. Dapat kami rasakan kasih-Mu Tuhan hingga pada saat hari ini Tuhan. Terima kasih Tuhan, Tuhan menghantar kami ke rumah-Mu yang kudus ini. Kami mau menguduskan hari Minggu ini Tuhan. Kami memuji dan menyembah Engkau melalui ibadah kami ini Tuhan. Terimalah lagu puji-pujian kami dan ucapan syukur kami kepada-Mu Tuhan sebagai persembahan kami. Tuhan, kami sebentar mau mendengar akan firman-Mu yang mau disampaikan oleh Amang Pendeta Huta Gaul. Berkati hamba-Mu yang mau menyampaikan Tuhan, dan kami juga berkati Tuhan sehingga kami bisa menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Dan sebelum kami mendengarnya itu Tuhan, kami mau menaikkan doa syafaat kami pada pagi hari ini. Kami mau berdoa untuk gereja kami HKBP Balikpapan Baru ini Tuhan. Kami perhalado dan jemaat Tuhan. Berkati kami Tuhan, tuntun kami di mana kami mau menjalankan program di Huria ini Tuhan. Biar bisa kami lakukan Tuhan, saling bergandeng tangan dengan sehati sepikir kami, sehingga kami dapat bersukacita, memuji, memuliakan akan nama-Mu di rumah-Mu yang kudus ini Tuhan. Dan kami juga mau berdoa kepada jemaat-Mu, semua seluruh anggota jemaat HKBP Balikpapan Perhalado, dari anak-anak dan dewasa, Tuhanlah memberkati. Apabila pada saat hari ini Tuhan ada yang kurang sehat, kami dengan sehati memohon kepada-Mu, berikanlah ke mereka kesembuhan melalui makanan dan obat yang mereka konsumsi Tuhan. Dan secara khusus kami Tuhan mengingat kepada Inang Junior Huta Barat Tuhan. Sekarang ini dia dalam keadaan sakit dan akan mengadakan terapi kemo Tuhan. Tuhan, dengan ini kami dengan sehati memohon kepada-Mu, kiranya Tuhan memberkati makanan, obat, dan para medis yang merawatnya pada saat ini Tuhan. Biarlah dia tetap semangat, dia mengandalkan Engkau Tuhan, sehingga penyakit yang ada dalam tubuhnya bisa lepas di hari-hari yang akan datang. Kami bisa dapat memuji, memuliakan Engkau di rumah-Mu yang kudus ini Tuhan. Dan kami juga mengingat hamba-Mu Amang Sintua Junjungan Siregar, sudah bertahun-tahun dia Tuhan dalam keadaan sakit. Kami memohon Tuhan berikanlah kesembuhan kepadanya, sehingga di saat nanti kami bisa bersama-sama lagi di sini memuji akan memuliakan nama Tuhan. Terima kasih Tuhan atas kebaikan-Mu, dan kami juga berdoa kepada anak-anak kami yang jauh dan dekat dengan kami sekarang, mungkin adalah karena studi mereka atau pekerjaan. Tuhan menyertai, memberkati mereka, jauhkan roh-roh jahat yang mengganggu hati pikiran mereka sehingga jauh dengan Engkau Tuhan. Berkatilah semua akan usaha kami, pekerjaan kami, semua anggota HKBP Balikpapan Baru ini Tuhan. Dan berkatilah orang-orang yang susah Tuhan, di mana mereka mungkin ada yang berduka, berikan penghiburan kepada saudara-saudara kami yang berduka Tuhan. Kami juga untuk berdoa Tuhan, masih ada COVID-19 ini Tuhan, kami memohon jauhkanlah itu dari negara kami ini, terlebih dari Balikpapan ini. Kami percaya Tuhan akan memberikan
yang terindah kepada kami. Dan kami juga tak lupa untuk mendoakan pemerintahan kami dari tertinggi dan terendah. Tuhan memberikan hikmat kebijaksanaan kepada mereka untuk menjalankan tugas mereka, sehingga apa yang diputuskan mereka sesuai dengan kehendak Tuhan. Terpujilah Engkau Tuhan, terimalah doa kami ini, hanya kami sampaikan melalui anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Taparade deta sian 794. Sian 794 serdo 2. Martang yang mahita, dame ni debatana sumurung sian salu na roha, ima mangaramoti roha do pikiran mudabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas badita salutna. Barita nauli dihita di minggu tasadarion, ima na nenet sian surat ni Apostol Paulus tu huria Rom. Rom bidu 10 ayat 8 sa rodi ayat 10. Samura tatu si turpukon denggama tajaha marsika soring. Rom bidu 10 ayat 8 sa rodi ayat 10 tulu. Songonoma tarsurat disi. Oddo tahe didok talpedo dihohatai ibagasan pamangammu dohot di bagasan rohamdo. Ido hataha porsioni nahu baritaho kami. Ai malua maho molo di parhatopot pamangammi Tuhan Yesusi huhut dia porsiai roham naung dipahe debata ibana sian akka namate. Ai rohaido porsea asa tuhatigoran pamanganido makatidakon asa tuhaluaon. Ai dok suratido dang si pailaon nasa na porsea di ibana. Ay dang ngadong ibar ni Yahudi manangkorik, ay sadado Tuhan ni saluhut na, nau marbasa-basaon sian hamoraon na, tu saluhut akan nama jou ibana.
Ai malua do ganuk namanjo goarni Tuhan. Ima saat dah. Huria di Tuhatta, ak sugari disukut tuhita, akka hata dia do nagumudang tapandok ganupari. Apakah kita lebih banyak mengucapkan kata-kata yang baik atau yang tidak baik? Hata nauli nadinggan do manang nasodinggan. Hata pasu-pasu do manang hata pusa-pusa. Dia do nagumudang tapandok ganupari. Alana molo didok hata dakkolan nata pandok. Do nata suraton hata tadi. Apalagi dalam media sosial saat ini, apapun yang kita tuliskan itu dalam media sosial itu adalah bentuk dari ucapan yang kita katakan. Jala disudi akahata nata pandok, sebenarnya itulah yang menunjukkan bagaimana kita yang sesungguhnya. Isi dohita di bagasan parnguluat tahun. Jala boido akahata nata pandokoni itu dia keluar dengan sendirinya sesuai dengan situasi dan kondisi yang kita hadapi. Boido, ai boido sian jabu denggado pikiran sonang sudi alai moloto puju pang di perdalanan akana solot di bagasaroha boido gabe berbeda situasi dan kondisinya. Alanima molo di bagasan ngoluta siganopari boido songoni namasa. Molo tapadomu di bagasa kaporsiota. Ganuk minggu dohita sai mandok hata haporsioni ate nakipe tadok do. Au porsia di bata ama di anak na Tuhan Yesus Kristus dohot di toddi porbadia. Sasitong na halak na porsia belum tentu imana maka porsiai. Alai halak na maka porsiai otomatis do halak na porsiaon. Jadi diajari jala dituntut dohita bagaimana supaya menyesuaikan antara mempercayai dan melakukan apa yang kita percayai. Ayat di Matius 7 ayat 21 di dok Tuhan Yesus do dada salut halak na mandok au Tuhan na bongot sogot tuharajaon bano gijangi alai holan halak na mangulahon lomoni rohani damang ido na bongot tuharajaon bano gijangi. Jadi adong na ditekankan di son ima taringot tu mangulahon manang porsea. Hobar tusido naneng dohonon ni turpuk jamita di bagasan mingguta sadarion. Molo tapai tiu nakin isi ni turpukon di taringoti do taringot tu haporsiaon. Berbicara tentang iman. Jadi molo makatai taringot tu haporsiaon berarti makatai taringot tu haluaon. Keselamatan. Molo sian latar belakang ni ruas Huria Romon memang kebetulan nasida berlatar belakang sian Yahudi dohot non Yahudi do. Jadi molo halak Yahudi marpikiran bahkan maka porsiai boy nasida taruli di haluaon molo diulau do patik. HP na di luar Yahudi manang yang non Yahudi boy nasida taruli di haluaon molo marsoba nasida tu gana-ganaan. Ala ai halak gorik termasuk salah satu penyembah berhala do nasida. Alanima molo taida siat turpukon diusahaon apostol Paulus do bohado asaboi taruli haluaon sude aka ruas na adong di Hutaromi.
Ido bana di Rom 10 ayat sada bolo taida di jolo ditrupukon di do apostol Paulus do alea kadongan dipangido rohaku huhut hutang nyakon nasida tu debata anggiat malua. Ido didok disi. Molo di Alkitab dituliskan, saudara-saudara, keinginan hatiku dan doaku kepada Tuhan ialah supaya mereka diselamatkan. Taruli di haluaon. Jadi nagabe syukur-syukur nakin. Wado asabui taruli di haluaon ngulu nasida. Manang haporsyaon nasidai. Molo di Rom 10 ayat 2 di dok muse ai huhati dakko do nasida pabuana di hari koton pargamaonna alai dang maroha. Ini menarik. Sasitong na molo didok dang maroha. Dang nagabe dak sodong berohana. Dang songon pangatusyon na tatusyate. Alai molo didok dang maroha di son. Molo di terjemahan Alkitab didok pengertian yang salah. Salah matusi nasida. Itu bana nasida dicoba do menguji kebenaran itu secara logika mangihuton parbinotoanna. Memang segala sesuatu ikut takaji do secara intelektual. Itu tadana marroha, tada nang adong dileo dibata tuhita pikiran. Ima songon tada hasurungan ni jolma sianakan natinau panasing. Dia mempunyai akal budi, pikiran, hikmat, kebijaksanaan. Alai yang kau taringut Tuhan porsyaun, kalau kita berbicara tentang iman percaya kepada Tuhan, memang di samping intelektual, ikon di hari kotod do roha, hati, suasana hati. Jala molo didok nakin diturpukon, jelas dipanggil do Apostol Paulus dan sida taringut tuna menggunahon haporsyaun nasidei molo halak jauh di mandok holan marhite patik do nasida boi taruli di haluaon alai diondolan Apostol Paulus di bagasa turbukon holan marhite haporsyaun di bagasan Tuhan Yesus do boi nasida taruli di haluaoni dalam keselamatan itu. Dang mandok dang rikok be patik. Rikok do patik. Itu bana molo saya didok patiki songon hadang do. Manang na nomura netusan hukum Taurat itu dia diidentikan bagaikan cerminan. Itu hodok nasugot molo didok sorminan ahama fungsi di sorminan dihita. Dihamu juaka inanami. Ahado lapatan di sorminan molo mar sormina kamu. Ahado diberek kamu molo marsormina kamu. Sada do ahamai. Ahado diberek kamu molo marsorminan. Hahurangan muna, baik do dah. Hahurangan do diberek kamu molo marsorminan. Kenapa? Cobalah kalau ibu-ibu kalau lagi bermakeup tanpa pakai cermin, ahado na masa. Baboy ma badaki hafal sabariba. Boy masa tabiba, balipstik ipe olu do lewat. Kalau dia tidak pakai cermin. Tapi kalau dia pakai cermin, sekalipun hafal sabariba badaki, alai boy do gabe para tahunna. Nak pe margajang setabi dibayar lipstik nai, boy do dihapus. Artinya bahwa cermin itu adalah untuk memperlihatkan kekurangan yang ada di dalam diri kita. Ido lapatan ni patik hukum Taurat nakin. Bohado asa udang adong be hahurangata. Taida ma sian patiki. Ido bana molo didok nakin haluani tu sudah halak molo di ayat 12 nakin didok aidang adong ibar ni Yahudi mananggorik ay sadado Tuhan ni salutna nang marbasa-basaon sian hamoraona tu salut akan nama joy mana. Sadado Tuhan disalutna.
Tidak ada lagi pembatasan latar belakang orang Yahudi, halak gorik, manang halak dia pe, alai sadado Tuhani disalutna di hamoronai. Jala diujungi do turpuk tahun do kalimat di Esa Pulutului ai malua do ganup nama jou goarni Tuhani. Alani marhite sian turpuk jami tahun dia ma nang dohonon na tuhita di partikian Sinoengon. Na parjolo taringok tu pamangan doho roha ima hataridan ni hapor syauta. Sude do halak di pertibion nang taruli di haluaon ido hulalade. Siapapun orangnya, bagaimanapun jabatan dan kedudukannya, semua orang besar kecil tua muda ingin mendapatkan keselamatan. Sude manang keselamatan sia dia be. Sude do orang butuh keselamatan. Moloboi malua mahita sia dasa parmaran, malua mahita sia nasa parsahiton, malua mahita sia naka utang do piutang do akan nasing. Ido anggo pakirimota. Alai boado asaboi jalotta haluoni. Bagaimana kita untuk memperoleh keselamatan itu? Anggo diturpukon nakin jelas ada penekanan hanya di dalam Kristus ada keselamatan, bukan di dalam hukum Taurat manang patik. Jadi tada ni haluoni boy do taidai di bagasan paranguluata si ganopare. Ganu pajumpa kita do talak hobar tu situasi data dopi saya tadok do ade. Molo manugut kita pajupang selamat pagi, siang, sore, petang, do malam. Ido lapatan na, marilah kita menjalani hari ini, siang ini, pagi ini, sore ini dengan baik dan dengan selamat. Manang jodoh tadok shalom horas, lapatan na di si asa horas-horas kita, sia-sia kita selamat-selamat yang kita jumpai, termasuk kita yang menjumpai orang yang bersangkutan. Memang molo di Alkitab di patorang do bahwa kata selamat itu ini bukan hanya berkaitan dengan jiwa dan sorga, tapi kata selamat itu dia berkaitan juga dengan raga dan dunia. Ido banda adong saya slogan di dok moloboi sudah mahalak di bagasan pertibion. Selamat di dunia, selamat juga di akhirat. Malua di pertibion, malua di Banogijang. Takola di Banogijang malua, alai dohok do di pertibion. Itu bana olu si patatong di bayan halak di bayan tua gor ni geleng na si selamat ate. Ang dora gor di dongata si selamat manang pahopuni dongata si selamat. Tujuan na asa selamat ma nasida di ngoluna. Ima na parjolo na paduaon makatidakon haporsyaon. Molo didok makatidakon haporsyaon memang sian pamangan do satabi. Kita menyaksikan yang ada di dalam hati kita melalui ucapan yang kita katakan. Ido banda adong sipata padoha damadok beragama tapi tidak beriman. Isido haporsyaon na alay dang diulang. Jala adong musa istilah itu nasugot bahwa lain di bibir, lain di hati. Dang dos na di rohanai dohot na nidok nai. Alaniaha ala memang anggo nidok nai boydo akahatan ng tapandok holan sekedar menyenangkan orang lain. Sementara suasana hati itulah yang menentukan apa yang sedang kita hadapi di bagasan parnguluh tahun. Alani manakin agotaringot tu haluani didok nakin di asiai ay malua maho molo di parhatopo pamangan mi Tuhan Yesusi. Huhut dihapor seroham naung di pahehe di batai bana sian akana namate. Malua maho molo di parhatopot.
Engkau akan diselamatkan jika mengaku dengan mulutmu bahwa Kristus adalah Tuhan. Memang salah satu konteks surat Romaon ala tongon menghadapi ujian haporsiao do halak Kristen na parjolo ujui. Aidak sudi halak lomorohana mabigi adong hata Tuhan, apalagi hata Tuhan Yesus. Apalagi kekaisaran Romawi ujui lomodo rohana diri nado disobba songon di bata songon Tuhan. Jadi barang siapa orang yang ketahuan yang menyembah Tuhan lain selain kaisar, dia akan dihukum. Jala hukumna ahama hukumanna. Hukumannya barang siapa yang berani bersaksi tentang Tuhan selain kaisar, dia akan diadu dengan binatang buas. Isara nama harimau. Kon terjadi do pada zaman dahulu. Jadi godang do penonton naon molongai do adong sugut halak nang dihukum ala mangalo tu kaisar ngai boto be hukuman naing. Lapatanna berarti besok ada pertunjukan manusia akan diadu dengan harimau. Molo pola songoni kondisina berarti nyawa do taruhan ni haporsioni. Barang siapa yang berani mengikut Tuhan berarti dia harus siap. Dia akan diadu dengan harimau. Dan 1-2 do halak nabui monang maralon harimau te. Si Daud ala yang secara umum ai hita majo molo pola dong dilabuk ta harimau wolan hudul pe mana ngawlo pingsak kita unang jo sampai mangorong imana karena itu adalah binatang buas. Alani manakin didok dison bahwa mempertahankan iman kepercayaan itu dibutuhkan juga hikmat yang daripada Tuhan. Dang nagabe porsia ba udang asal porsia dah. Ai moloholan mangasaon haporsiaon boy do gabe konyol. Tuhan tidak mau pengikutnya menjadi manusia-manusia konyol yang hanya mengandalkan iman tapi tidak juga memakai logika. Alai merbisuk ma songon uluk lidang songon darapati. Ido nadison. Alani molo didok nakin malua ma ganup nama jo guar ni Tuhani ada solusi bagi setiap orang yang mau berseru kepada Tuhan bahwa dia akan diselamatkan. Malua sian ragam ni akka parmarani. Ima na paduaon, baru na patuluhon, neng dohono ni turpukon, dang si pailaon debata akan na porsia di ibana. Tuhan tidak akan mempermalukan orang yang percaya kepada dia. Ai dilehod do tuhita todi porbadiai. Molo bangso do negarata Indonesia on tong do nakin targuar do hita songon bangso na religius ade. Apalagi kota Balikpapan ini kita dikenal sebagai kota yang beriman. Ayo di suduton selalu do Balikpapan kota beriman. Macelas doro adisi. Alain nagabe pergumulan di hita bagaimana pelaksanaan iman yang dinyatakan di dalam kehidupannya sehari-hari. Ido sa sitong na nagabe perenungan. Alana boy dohonon di negara tauma agama yang paling banyak di Portivion. Ido ade. Coba tabereng jo akan negara-negara nasing. Anggo di Indonesia on di sodo adong Kristen, adong Katolik, adong Muslim, adong Hindu, adong Buddha, adong Kongfucu. Anggo di negara nasing paling matulu agama manang opat agama nadong di nasida. Dang adong so kita langsung pitor sudi agama nadong di Portivion. Asing muse di bagasan agamai adong akka sekte-sekte tertentu yang bisa ada songon hita Kristen rupani, adong do hita na Protestan, Calvinis, Reformed do akan asing.
na Lutheran pe terbagi muse. Adong HKBP, GKPI, GKPA do akan asing naon. Terbagi-bagi lagi. Ima molo binereng sian jumlahna tak salah molo Indonesia targuar bangsa yang religius, bangsa yang beragama. Alai nagabe perenungan ima songondok nakin, kadang itu hanya sebagai simbol dibuat oleh orang-orang tertentu. Bahkan adong do halak na deba herana mabuk agama. Ope udah nasugut memang pernah Presiden Soekarno najolo pe ya do di mana nggak jala nggak terjadi beberapa waktu yang belakangan ini bahkan setelah Presiden Soekarno. Di doi mana do kalau dalam hal beragama kalau mau jadi orang Kristen jadilah orang Kristen, jangan jadi orang Yahudi. Kalau mau jadi orang Islam jadilah orang Islam, jangan menjadi orang Arab. Kalau mau jadi orang Hindu jadilah orang Hindu, jangan jadi orang India. Nah ulu sifat halak gabe mabuk di bain agama dang nagabe haporsyaun nai alai gabe haporsyaun di halak do na dida ido na diantisipasi tong di bagasa terbuk tahun. Jadilah orang Kristen yang sejati. Udang be mulak kamu tupudi tuah so malam muna Yahudi manang mulak musi tuah so malam muna si pelebiguhian marsoba tuaka dewa-dewa nah hina porsya muna. Tapi jadilah orang Kristen yang sesungguhnya, yang sejati, yang percaya kepada Tuhan. Jalalau sido jojo dihita di minggu infokafit di minggu ta sedarion. Jona mau jadi alusaku ma ibana. Ope tong ma hobar tu guarni minggon tong ma tabuan di bagasa tangyakta. Ima namasan waing ima perang Rusia dot Ukraina. Memang dak pola dong dampak na tu hitan ale manang bohape ada yang tidak baik di dalam yang terjadi di tonga-tonga ni porangi. Alani boy manasida mardame karena perang yang terjadi saat ini yang pasti sudah menimbulkan korban-korban yang banyak yang tidak berdosa apalagi masyarakat sipil. Alani tabua matoktong boy nasida mardame sonang ala manang boha ini pasti berdampak bagi dunia manang tuhita Indonesia. Daku boto kita nadong do hubungan nau tu minyak makannya te gabe harga manang gabe mago. Adong do hubungan lain waingon porang na di Rusia gabe mago mana minyak makani manang diprediksi Jokowi harga-harga juga akan semakin meningkat nina. Batatangnya ko ma nanggo pala hot ade tetap unang naik jalo unang pola turun. Hot ma harga na sebelum naik. Ay mau dipaturun sada ala dipanai opat atong do gabe repot titanon. Tumago ma hot imana songon na sebelum naik molo hot do imana ini tidak akan berakibat yang fatal. Alai tatangnya ko ma molo tungadok pia ka penimbun minyak na subinoto manang idiyai manang isi halak nai tatangnya ko ma nasida asa bertobat ade. Unang atong gabe alani na memikirkan keuntungan yang luar biasa gabe korban ma akan masyarakat yang tidak mengetahui jala yang merasakan dampaknya satu di bagasa tikion. Alani marhite turpuk jami taon diajari hita tahati dakom ma hapor syautai marhite pamangan marhite pabahenan di bagasan hapor syaun napolin. Amin. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami na marhabangsa di bonagijang moliate marohanami di ho Tuhan naung mamakulingi hami marhite hatam na badiyai. Asa hati dakonon nami marhite haporsyon nami di bagasan pamangan nami. Hodo Tuhan
na mga leon haluaon di hami aka na porsea. Ajari tuturi hami Tuhan di bagasan todim to di porbadiami. Asa todim man na mangula di bagasan diri nami ganup. Asa boy hami makamolatehon, makalacon, makasabapon sa luhut denggan di basam di gulmit ingulu nami siapare. Boy hami pataridahon lomo ni roham di bagasan ngulu namion. Pasu-pasu kami Tuhan dia ka ulon nami si ganopare di inganan na maragami. Toktong pake hami gabi ula-ulam. Asa boy hami pataridahon lomo ni roham di bagasan ngulu nami. Jala pakyom muhami gabe sira dok panodang na boy manirai dohok manodangi sudi jol manadong di humalia kami. Pasu-pasu aka ruas ni huriam na mandohoti parmingguan di bagas coromon songoninang na mandohoti di jabu secara live streaming asirohan Tuhan dongani mahami di salutna boy hami toktong di pargugoi jala di leoko hai pason molo tungadong aka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton ipe tu tangan muna badiai mahu pasatami leho madina sida hama malum pasu-pasu aka si panganon sinu mondo aka ubat parhitian ni huasomai maui mga lehon hamalum tu nasida. Secara khusus tu ina namin nyonya ambarita boru hutabarat inang junior di hagaleon ni pamatangna pargugui partodionna lao mangalo sahit na tongon ni aina papos rohana nang sudi keluarga boy hami sudi do akaruas ni huriam masih tangyangan jala hodo Tuhan padauni bolon na boy madaoni sudi akasahit di pamatang jala ido jojo nami di minggu info kafit di bagasa tikyon saya lehon mahamalumot tu nasida songoninang tu sudi akaruas ni huriam molo tungadong na terpapar COVID na isoman na di rumah sakit na soboto hami homa Tuhan na mga lehon pos ni roha gugu ne baru di nasida asa toktong marsigatong tutangamu na badiay asirohan Tuhan oma tangiang pangiduan dohot telehele nami na husobaho kami holan di bagasan guar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapasa mapelihat tahud maredehita sada pitualu ayat sada do udutna. Yang
siroha do Jesusi sai pos marohami masai asratai muse molo iasiando sabe sai romaita tu surgoi rasolang marisi Roma tu Jesus nolong dong rohana ini halang naro ai di panua donitai unang bemagoi masai las rahatai muse Jongjong mahita saluna. Tatangnya koma peliata, martangyang mahita. Ale di bata amanami na di banua kijang. Kodo haroroa ni saluhut sileleon nadingkan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami ma siyan na nelehomi tuhami pelian nami tuho. Saya calo mai gabi uap na khusus si jolom. Pasu-pasu mai jelaramoti. Asa huparasia kami pelianon. Patibulhon harajaumu. Itonga-tonga ni huriam doh di pertibion. Buhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni sileleomi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banwagijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaumo, say sau malomani roham di banua tongaon songona di banwagijang, lehom matuhami sedarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togion tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodak ko Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopak ko Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor homa damena tutodim amin.
Selamat hari Minggu madihita salukna horas